adem. Ini sekitaran jam setengah 3-an guys ya, dan sore. Oke guys, aduh, sekarang saya nih baru pertama kali guys mancing jalan kaki guys dari rumah guys ya. Ini spot untuk menuju spot mancing guys. Spotnya tuh di sungai guys ya. Tuh, ini suasananya panas banget guys. Tuh, saya dekat Sutat guys tuh. Ini suasana dalam perjalanan guys ya menuju spot mancing. Kali ini saya mancingnya di sungai guys ya. Cari sensasi lain guys ya. Untuk spot-spot sungai guys. Nggak tahu tuh ikannya ikan apa kalau di sungai guys ya. Kayaknya ikan-ikan tawes guys ya. Parai itu. Wader kalau ininya mah guys. Nah guys, kayaknya ini spotnya udah deket guys nih. Tuh, yang ada pohon gede guys tuh. Agak-agak ngeri guys ya. Nih spotnya guys. Kita udah sampai spot guys ya. Aduh, perjalanannya cukup capek guys tuh. Ini lewat persawahan yang kering guys tuh. Aduh, gak apa-apa guys ya. Nih guys, untuk spotnya guys, ada airnya enggak guys? Oh ada guys airnya guys. Cuman bening banget airnya guys tuh. Guys, untuk spotnya guys ya. Tuh, ini spot di bawah pohon apa nih guys? Ini gede banget pohonnya guys tuh. Pohonnya guys tuh. Kita mancing di sini aja guys ya. Ini ada enggak ya ikannya guys ya? Nggak tahu nih ikannya ada apa enggak nih. Kita coba mancing di sini guys ya. Ini di pohon gede guys nih. Nggak tahu pohon apa nih guys nih. Ada yang tahu coba komen guys ya. Tuh pohonnya gede banget guys tuh. Ini untuk spotnya guys ya. Ini airnya agak-agak bagus nih guys. Ini kayaknya muaranya guys nih. Tuh. Itu mengalir airnya guys tuh. Ada arusnya guys ya. Yang sebelah sana ada arusnya guys tuh. Oke guys ya, kita lempar ke sini guys ya. Kita mancing guys ya. Oke. Pokoknya jangan lupa guys like, comment, dan subscribe di channel YouTube Kreator guys ya. Biar saya tambah semangat upload video mancing menghibur. Oke guys ya. Tuh di belakang saya guys tuh Sutet. Aduh, saya nyampe keringetan guys nih. Kalau pengen lihat wajah saya guys nih. Untuk spotnya di belakang saya guys ya tuh. Kita mancing di sini aja guys. Aduh, nyampe keringetan guys. Lemas. Baru kali ini saya mancing jalan kaki guys dari rumah guys ya.
Biasanya naik motor guys ke spot danau, sekarang beda dari yang lain guys nih, di spot sungai liar guys ya. Tuh di belakang saya tuh ada sutet juga tuh guys tuh. Oke guys ya, kita lanjut mancing ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Yusuf Predator. Nah guys, di video kali ini guys saya mau mancing di sungai nih guys ya. Tumben-tumbenan guys, saya mancing di sungai nih guys, baru kali ini guys ya. Baru pertama kali saya mancing di sungai guys ya. Nih di belakang saya sungai guys ya. Untuk umpannya umpan cacing guys ya. Aduh panas guys. Ini suasana di spot sungai guys ya. Pokoknya guys ya, jangan lupa ya guys ya, dukung terus channel saya guys ya dengan cara like dan subscribe di bawah ini guys ya, biar saya tambah semangat guys ya, di channel YouTube Creator. Oke. Ini suasananya panas guys. Tuh. Untuk spotnya guys ya, tuh. Ini pohon apaan guys, gede banget guys tuh. Ya. Oke guys ya, kita sekarang pasang umpannya guys ya. Ini untuk jorannya saya bawa joran 2 guys ya. Yang satu nih joran tegek kolongan guys, yang satu lagi enggak guys nih ya. Tegek biasa guys dari Oregon. Ini juga sama guys, Oregon Glatik guys ya. Sama Oregon Cilinca nih guys. Tuh guys ya. Oke, lanjut kita mancing guys. Kita pasang umpannya dulu guys. Untuk umpan cacing. Ah, pelet juga bawa guys nih. Kita pakai ini dulu guys ya. Umpannya nyemplung guys. Umpannya ngelondong, tar dulu. Oh, umpannya ngelondong guys tuh, kena lagi guys tuh. Aduh, bahaya nih kalau naruh HP di sini guys nih. Ngelondong. Untung airnya nggak dalam. Tuh. Sampai kena air guys. Tadi nama pakainya belakangan guys ya. Kita coba pakai cacing dulu. Kita pakai cacing dulu guys. Untuk ini ntar dulu ya guys ya, belakangan guys. Kita pakai Cilinca dulu nih. Aduh panasnya nggak kuat ya. Oke guys ya, kita coba ya. Siapa tahu ada nih. Kita lempar. Ini agak-agak turunan. Aduh. Langsung ya. Pakai timang berat, kalau pakai berat susah. Kita mengalir. Pang mancing. Kita taruh dulu guys ya ininya guys. Kalau ditungguin lama guys, kita ngopi-ngopi dulu guys. Kita kopi santai guys ya. Ini belakangan guys ya, yang baru nih. Kalau yang ini belakangan guys. Tunggu ada sambaran guys. Oke guys ya, kita lempar lagi guys ya. Tadi pasang umpan cacing guys.
ikan wader guys. Nyangkut. Nyangkut guys. Dulu guys tuh. Putus guys tuh benar gitu. Ikan wader guys tuh. Guys tuh. Ya. Poin. Oke. Lanjut kita mancing. Oke guys ya, sekarang saya ganti joran guys ya, yang tadi nyangkut guys tuh, jadi putus senarnya guys ya. Sekarang saya pakai ini ya, Oregon Glatik nih, dipasang relan ya, joran tegek dipasang relan guys tuh, Oregon Glatik custom nih, dipasang ring tuh. Oke guys ya, kita lanjut mancing aja guys ya. Tadi dapat 1 poin ya. Aduh panas. Ini turunan. Panas banget guys. Belum ada samaran guys ya. Ntar kameranya kita deketin guys ya, itu saya taruh tuh pancingannya tuh. Nih guys, nih tuh turunan nih guys nih, harus hati-hati tuh. Kita taruh di mana ya? Angle kameranya sini aja guys ya. Nih kita taruh di sini aja guys. Nah guys, ada pergerakan tuh, perhatikan pelampungnya tuh, tuh ada pergerakan guys ya. Kita coba ya, kita coba tarik guys. Ayo terus. Lepas guys. Kayaknya itu ikan kecil guys ya. Ini kameranya kayaknya kurang kesini nih. Sini nih. Ini depan saya pohon gede guys, nggak tahu pohon apaan tuh guys. Akarnya juga berlubang. Kita ngopi-ngopi santai guys ya. Aduh, ini airnya bagus guys ya. Pas ketemu spot langsung yang bagus guys. Oke guys, kita lempar lagi guys. Tadi umpannya habis guys ya. Kita lempar lagi guys.
Aduh, padahal ini hawanya tuh di sini mah sejuk guys, tapi panas hawanya. Ini udah agak mulai adem nih guys, nih udah mulai kita ngopi-ngopi dulu guys ya. Sambil nunggu sambaran guys, kita ngopi-ngopi dulu guys ya. Spot mancing guys ya, spot sungai guys, nih sungai liar. Pohon apaan guys ya, gede banget guys. Ini suasananya mau mendung nih guys tuh, udah mendung guys, tapi nggak apa-apa sih guys ya, takutnya hujan guys. Ini kalau hujan di sini susah berteduh guys, jauh dari rumah. Oke guys ya, kita lihat dulu guys ya, ada tarikan nggak guys ya. Wih guys, ditarik guys, ada yang menarik nih. Ini saya pakai pelet guys ya, umpannya guys ya, ganti pakai pelet guys, siapa tahu ada ya sangkutan guys. Tadi yang dapat tuh pakai umpan cacing guys, sekarang pakai pelet ya. Pengen coba guys ya, pakai pelet mau apa kagak nih ikannya guys. Oke guys ya, kita lempar lagi guys. Wih, strik lagi guys, strik guys tuh. Guys ya, kan wadah babon, poin-poin. Kelihatan nggak guys tuh? Lu nggak bawa koja guys, kita taruh di plastik aja guys ya. Oke guys, kita lempar lagi guys ya. Tadi strik satu lagi guys, jadi 2 poin nih guys ya. Kita lempar di sini aja guys. Airnya udah mulai tenang. Nah, kelihatan nggak guys?
aja guys. Suasana sore hari di spot mancing. Masuk lagi guys. Rupanya masih ada. Terus. Dapat lagi guys. Wah, kecilnya guys. Kecil ini mah. Kita apa-apa lah, kita bawa aja guys ya, kita taruh ke akuarium. Kita lempar aja guys, rilis guys, kecilnya guys. Kita rilis aja guys ya. Kita nyari yang agak gedean. Oke guys ya, dikarenakan waktu udah sore guys ya, ini sekitaran jam 5 sore guys ya. Saya putuskan untuk udahan dulu mancingnya guys ya. Ntar dilanjut lagi mancing lain kali aja guys ya. Oke. Pokoknya jangan lupa guys, like, comment, dan subscribe channel YouTube Kreator guys, biar saya tambah semangat upload video menghibur tentang mancing di spot liar guys ya. Ini untuk situasi sore harinya kayak gini guys nih. Tuh. Di belakang saya tepat sungainya guys ya. Oke guys ya, kita beres-beres dulu guys ya. Kita beres-beres peralatan pancingnya guys ya. Nih.